Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Om Swastiastu. Atur uningayang titiang. Dirgahayu Republik Indonesia sané ka-75, dumugi setata rahayu tur merdeka. Inggih. Sané mangkin jaga aturang titiang Wirama Sardula Wikridita, sané kaketus saking Cakepan Arjuna Wiwaha. Ri sajeroning titiang mawirama dumadak-dumadik raris prasida anggén titiang niratu Ida Dané imba ring sajeroning mawirama. Inggih, wantah kadi punika, titiang pinaka pangwacén Tubagus Gedé Ardita sareng semeton YouTuber titiang, Ida Widnyana, jaga kakawitin. Rambek Sang Paramarta Pandita. Pikayunan Ida Sang Wicaksana sané sampun mikolihang kaparamartan. Kawus limpad saking sunyata. Sampun raris prasida nglangkung saking sunyatané. Tan sangking wisaya prayojananira. Boya ja sangkaning wisaya sané dados tatujon Idané. Luir sanggrahing lokika. Sakadi sané sampun kedah ring jeroning ngénterang jagat. Sidaning yasa wirya danira. Kasidan yasa maka miwah kapurusané sané saratang Ida. Sukaningrat kinin kinira. Miwah karahajengan jagaté wiakti sané bobot utsahayang Ida. Santosa haletan kelir sira. Dagdag pikayunan Ida, yadiastun mabelat kelir. Saking Sang Hyang Jagat Karana. Saking Ida, Ida Sang Hyang Siwa. Husni sangkui lebu nipadukanira. Sembah suwun titiang ring bupadan Palungguh Iratu. Sang mangkana luir nira. Sang sapunika minakadi pidabdab Idane. Mangga manggalaning miket kawijayan Sang Parti. Waluya wara nugraha raris, rikanjekan titiang ngiket kamulihan Ida, Ida Sang Arjuna. Ring kahyangan. Irika nenten ya wenten sios ring suraloka. Sambadani Bathara Sakra. Maka jalaran Ida, Ida Sang Hyang Indra sane mangkin atur ningayang titiang. Atekan durniti lawan baya. Sane katiben tuna wiweka, maka miwah panyengkala. Wonten Ditya Mada sané mangkin atur uningayang titiang. Wénten Détya puniki madeg agung ipun. Niwata kawaca kiating jagat Digjaya. Sané nénten ja wénten sios wastanipuné Sang Niwata Kawaca, sané sampun kasumbung ngawonang jagaté sami. Kadi asapunika titiang ngaturang wirama satula wikan tita. Di pradéné wénten raris kakirangan titiang mawirama, asapunika taler ring sajeroning teges ungkur titiang nglungsur gegrena sinau titiang. Puputang titiang antuk parama santi. Om. Om Santi, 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 Om.